ʻIa ora na, vau te ʻū nā Nuʻu Chapman. Tei niʻa i te tāpura māʻitiraʻa a Jean-Claude Hapeiraʻi, te ora ʻāpī nō Paea. Teie hōhoʻa nō teie nei poʻipoʻi, nō te aniraʻa ia te mau feiā autonomie, ʻo te tēpae atoʻa, teie mau feiā tei tāpiri atu teie nei pupu ninamu. Te piʻiraʻa tei ʻoutou hoʻi. Teie te pupu e pāpū maitaʻi nō tātou, nō te faʻatere atu tō tātou nei ʻoire. Te pupu a Jean-Claude Hapeiraʻi. Tē ani atoʻa ra teie nei manaʻo e te mau taʻaiti tuahine nō te pupu a tāvana. Jean-Claude Hapeiraʻi, 40 matahiti, tē rave ra te ʻohipa piha Jean-Claude, ia tāvana. ʻUa ʻite mai te ʻōna te ʻohipa i tupu. Pāpū maitaʻi ana i roto te mau parau, mau parau tuhaʻa, mau parau ʻōpuaraʻa rahi nō te ʻoire, nō reira, tāpiri mai, tāpiri mai, teie te tahi pupu pāpū maitaʻi nō te arataʻiraʻa teie nei ʻoire nō Paea. Nō reira, tē ani atu nei teie nei reo ia tātou pāʻatoʻa. Tō te huiraʻatira nō Paea nei, tō terā pae ninamu atoʻa. Mea pāpū maitaʻi teie nei reo e, ʻaita atoʻa ʻoutou e pāpū maitaʻi ra. Nō reira, tē ani atu nei teie nei taeaʻe nō ʻoutou e, te 28 nō tiunu, teie te pupu. Te ora ʻāpī nō Paea a Jean-Claude Hapeiraʻi. Eʻita tātou e tātarahapa. Tē tīaʻi atu nei mātou ia ʻoutou, 28 nō tiunu nō teie nei matahiti. Haere mai, ʻa pāpū tō tātou manaʻo, Jean-Claude Hapeiraʻi, te ora ʻāpī nō Paea. Māuruuru maitaʻi.